YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News nakogenda nyakoe asebara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Television ya Ndizi TV nigo yakoreteire obukoreri bwaye gwikagisieri na munwa bono genda asaba agenti baito abubare yange nasore kigima onyoro bukoreri na bwiginchira yugutwikira asukuraria kugukwa ukoraria wokwenyuria ukoraria kubonchoria ukobekirwa omuyego bwenyangi amatanga nonya nukoiburwa gusumusangirikano gisiasa nonya nikero amangana magia atekire asetivi ya nambeyemo yomunwa bweke Gusii ekeruri me yomuchuke birigo imeye county ya Nyamira genda ebisora electronics yere asistage kebirigo kogende ikonge imeye town ya Nyamira genda aseduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works imeye town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services imeyomo chibuo gembo genda ase hardware ya moja hardware ere opposite Coca-Cola imeyomo chumogonga genda Farmers Choice Agrovet ere stage goro asegiteseni kia maguta yichigari imeyomo chunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyorobo kore town ya Masimba nigoko genda aseduka ya Peter Fashions nigere asestechi ya Masimba guchakeroka na boigo imeyomo chokeroka genda aseduka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank. Ndizi TV bono nigo yakwa nkwererie na gukoretro bukoreri bwaye ange nasore. Ndizi TV obwansu bwo Gusii omurubiri okubwatia nigo kurigirirwa nebigori byonsi. Mwacho muligerere ne sabari ya nje ntambe kurwa asegeta sekitu cha Ndizi TV nani wana gwikiri bene asensemo ya bumatara yere meye nsemo ya Nyamataro imeye bunge ya Kitutu cha South asena batalire mukulima shop ne company eliye gute ebwate ebichuchu be improved Kienyeji asabo igo ebichuchu be improved Kienyeji mwacho muligerere bibwate chi type awo nabo igo gaiga bakunya ko baba gotoro kiriga se chati yabo nigoroche kurigena liabege chuchu keli Kenya rakobage kwenda chi stage au abu bama yakonyara ko bakoni igo mbwachi mwancho muri yatnya ko batugusanga mange kuruga iga asense ya mumatara asina mutarire Oboremi Amos oyo konyara ko bagakora Oboremi oboiga bwetugo nabo igo niga gotuga ebichuchu be improve Kienyeji byoka ko nachi konyara ko bagagotoranga ingi kega na iri gotuga ebichuchu ebiga nabo igo na kige chuchu ge konyara ko bagekoba goikagikira Oboremi siko gari ochonyara ko bagegotuga Kiaba engoko yabe kaligena nabo igo na de process ye chakabuya igo mwancho muri yali ambwati meyo morobali Oboremi no bonda oyo wochira botambiri koli chimatatu chinsebere chamagoroba aso kwa na gusanga mange na bali mibaito ime na isiko yorogongorwa Gusii twemanyana wesomya mange nyero gotobwatia asemetando yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo na gotomera SMS wetira ase na mbijira sa screen ya ogabo nabo gotobasa kweba gotobwatia ase website yetu na www.ndizitv.net omwacho muriyeria isaranso ikerinda libwe manyinga omorobere Oboremi no bonda inkyo gosomi aikoli siko gabu no musae nabo igo onye tobwati gasi ayayiga na rutotagete intubu naba Gusii elinde twagendera no nyobogi mabuganda takokoga kigima igo mbwati elinde tosange na kwemanya mange mbwati totire chiste asechi omanye Oboremi no bonda mboro byoboiga igo bunango gotiriga gaga na tokwenda asabegete eprudent tangani yako batokumanyanga ebichuchu ebyo na kibingana na kiwono Amos karibu sana mbia mono asante sana ngegando che ekwende awe gere na sana ubegete binte binge sana kabisa wono igo gaga no ebichuchu biri bya day old biri igega no kwate ebichuchu gata bya day old kwate bya korire wiki ya mo wono na binde mbire gali kena le na ebichuchu binge sana bikuga semeli ya mwene igane na wenga ne factory ebichuchu wachire ye ne factory ebichuchu igo mwacho muri yale na ko igure na ne factory ebichuchu igo isaranso ike ende bwe manye na gusanga amona inzu tigatora soma igato nyako batoko birora igo ni gato sausera to so yega haya okay
Karibu kwa Sarioka. Asante. Omwancho muri leo nari nagotebia ngati gaturaswa ebindi sinako batokora ebichuchu ebyo asomori metate abanga bya kode wiki kwende ni gabira lye kururi tukerimo wekera bikire wiki ase brude yegera ase tole tebo nanya ko bagagusanga amona intukore turagenda tambe tigara tutebia erenigo nande yanga itole nande boigo amegotebia ngani ndia chagete oborimi boiga ose obotuyo boiga bwichuchu oyo mitokora tubatebia ngo ainigo nande yanga itole asamari tangoro kwa Amos mwebinyambane ango korega sina mkulima shop yere company go deal na amangana ebichuchu be improved kienyeji ne biashara na kodire asama tuko matamba ke na chagete 2018 after na kweta masomo ne ye degree kadigere riskari nga kebinta bikogenda nganya kodigere mitandao buna abantu bakodigikiga asikia tore problem kara ngisa ko ande route yejo mangana ta kwa maya ngata ko Oboremi ngasoboremi bwa mangana echingeni ngasukeke wango pole pole mpaka ngaikoboremi bwa improved kienyeji so boni ga buna ga stress ayemo yabo ye bruda yaito asto gutuga ebichuchu ebyo bona anda ke ntikia ko ireta igo chaka gutuga ebichuchu be improved kienyeji specifically kaira ndugwate aina ichi nyinge chingoko ndugwate chingoko chikienyeji twatware ichi improved kienyeji nabo ndugwate type chinde chinyinge au ntikia ga specifically wa tware improved kienyeji ekero na chagete butugi obwane in fact kerenga kyane ngiaringe kosoa Oboremi bwa improved kienyeji igo na chagete na pure kienyeji eringanye tugase ega kemeti nyange sita so katika ya kati edio konya gwetere mitandao na lina chite konyoranga chingo konchira chinde che improved kienyeji chigo kina bwango chitariko bwatu na marwere raisi chire chingia samangana yenyama na magena na lina chite ko tigo Oboremi bwa pure kienyeji because now chikongira ngorake ngachanga swabo na improved kienyeji so na wongo nyore to Oboremi improved kienyeji through pure kienyeji yes yo wachagete pure kienyeji kachikabeka magena uchikaraga ndiro kamego chake biga gose ebige kwa birete muni bichuchu bya bire kando echa pure kienyeji ekero na tugete nchige tukobeka magena asende because igo na chionetie engaki yabo yokobeka magena chitaraika ngaswa Oboremi improved kienyeji so improved kienyeji na chagete out of kogora ebichuchu now neti chiri cyane cha pure kienyeji ngandanga ore ebichuchu be improved nkabikinia ebichuchu beke ona bikinia nkabagi nkonya koni ebinde nkonya komenta na ngora kurwa sechi hacha richinderende lakini bona bakegereke wangase ngora sokeri nje yeko monyene bona na bange bagandete kwebolia nga ebichuchu bibuna bire bingega ahenga ikukurusia magena yonsi agoturagi ebichuchu binganaga kora batebya ndobwate chinchera ibere tokonyora amagena yo goturagi ebichuchu ebi enchere ntangani ndobwate breed and hatching farm yaito chinsemo chake ombu astobwate chinko chezo chinene chigoto amagena enchirende yakabire ndobwate togosoa a contract na balimi baroro babwate chibese babwate ne chinguru babwate ne ribaga batagete kokoro Oboremi bwe chingoko so igotoko ba chingoko echi twabakonya ko chi monitor ko ba extension services mpaka chi abachingoko chinene cyangya kobeka amagena twabagolia so toko ba garantinga echiro ya magena ne rororo so chinjire chibe na chisogotumeka konyora amagena au togotura yebichuchu ebino birwache bire bingiga gotatiga magena mo kuolia Oboremi gwate bire ngamu gwate chingoko chino chikobeka amagena imwanya kwa moko ya turagi chingoko kichi nigo chikurara amagena ya wose go chikobeka amagena mwa hachi wetera se machine liko hachi ntogwate chi machine chiko hacha amagena kirote to kore biashara to gotaka gotwara ngoko 1000 chikurara amagena biashara ebyo mbi na birabe mbi genda buya so chingoko chi improved kienyeji kwanza trait yabe ntanga nelinga nchirikurara amagena to cyangere kobeka amagena chikobeka lyoka so itobwate chi machine to goturage ebichuchu kere wiki ngo soktere ebichuchu 1012 kere wiki ebichuchu 12000 yes igo ase chingoko chiri mu bwate ke umbuna kichingana anto bwate chingoko chire 800 ase nto bwate chingoko chire 800 lakini chiri to begete contract na bali mikwenda igo che chingoko 2600 yes na bangi bali batamanyeti
igoro yobole nyobwe amagana gose amagana na kya gutura yugu na abandi go bamakenya engoko wikera ndigena ko ndi machine nchoro chichi ko be kwa chena ko bachi gutura nyamagana ya exactly ne engoko yokora na arna be kunya wonche bumaya ngakende na baro bekinga bayira se machine yo mukanya ko mokora buna machine yo wonche na magana ali pakacha kubeka ile chichunga lete na baro buna ri bagutumeka kolende ase kwende ase machine yo ndetora tatebya ke bono gali amagara mwanya bekira ase machine abeire kora tebe handle ile tuchiko ko rugari na gwake musyo paka gechema okay bono ekero twasokirie gechuchu korwa ase machine ime step ntanga ni pi ngoko atore vaccination ase ke usia vaccination ngeke koroko nere yo konya yo go litanga chanjo so ya obrere boko ku Marex togotonga sebi so that engoko yake rero chokine ke wate afya ebichuchu ebiga mbiro robo nabone bitobegete gaiga gutobegete on order abali mbadi bago takanga mpata itibiri biri tuko na mbiro ro tokonia bire lituko erimo bono ebinge mono mbiri tokoni bire lituko bono toche sebiga tobegete brudaga ekato rusege chuchu kerese hatching farm yeto yake ombuto akeretire gaiga number 1 igotoko make sure nga ganto begete amaseni aya magale sikorigere ya maseni aya tali ali manyerere bichuchu birali so igotoko kwanda twachunchuka tokwende atuende nsani ngo wa Victoria sto chunchukira amaseni aya mubwate asemuko ya Rusi ntobwata sto kunya Rusia aro lioka toigwana ine nabantu bari bago seninga amaseni onsi pia dimo gosoki na yaito bono ntobwate sto enene galia asto kunya gacha after twabikira amaseni aya iga twareta ebintu chiko chikonye ebichuchu ebikonywera amache ebiko kuchi drinkers drink yego to wake sabunga ebichuchu birenga to chakobeka amaiga ebichuchu 50 biko tumeke egepire kekemo so onye to chakobeka ebichuchu 1000 agaiga igone 1000 divided by 50 kwanywa the number of epira to chakobeka ama twareta amacha masafi twabeka maliogo atato ede wori tangani diko ku liquid paraffin ego chikobikonya digestion na bongo barokia ntonya gwate gaiga abongo barokia so liquid paraffin ne liogo diko konya digestion system yega chuchu ekeiga yaba smooth nge basa gotwara constipation wasekero kende gotwara blockage so edio gere twalibeka amachime twamba koleta edio gole ndiko ku kickstart na rero twibekera amachime dibwata vitamins na glucose alafu edio gole ndiko diko ku mola plus probiotic na twabeka amachime ebichuchu bitwabireta twabeka gabyanywa amachayo for 20 minutes chintangani bitagwa tindagera abunto begete liberera bya kabisa tobwate chinchira bire chokobeka liberera otumeke kerobo ekeko ku infrared na otumeke nyongeje ene jiko ebwata makarama ebwata moro trout after byanyura amacha you for 20 minutes toma ko introduce ndagera bona chuchu ekibone ki arusire obuchafu nde bwensi byarenga so mubere bona nawe go chaka koli ndagera igoko 20 minutes na ligo chimoto na ligo chakolia endagera endagera yentake mokoleta ga mwacha gochia ndogo tumeka endagera ya chicken duckling crumbs kurese company ya fugo igo ina endagera chikoli asama tuko bikobera ga kuna bona gwate banga amaseni ngonyara mone ndagera ngonyara mone na macha ngonyara mone asense mo ya macha ni gomo kora harvest nya macha kera ni gwate banga ngobeka mole bakibichuchu 1000 maiga iminiti ya macha wikana araba mangi macha mu gwata simuko ya Rusi ntubwata amache senjo structure cheto skorige nechina chire gwetalia ngo harvest ora amache nande mona ndo sinketege simagalia ase in case amache yembura twatumeka amache gesima kwanya ko bagote banga amayogo ali mokubeka nayo gutanga amarwire gete asama tukamatangani andake asibi muyo gwate ebichuchu biriwe ekienyeji na tumeka amayogo ayo ebichuchu bya pure kienyeji biriwe turi gutaresikalia bari mibange mbari konyara ku access iryogeri gozi iryogeri kwanza liko chain doses of 1000 the minimum liko ni wonere ebichuchu 1000 na ndene chibese chinyinge bono bari mibaito bange mbari konyara kulikera bono tiatote mono nga nyasawo ko balendera ebichuchu biri byabo bitakire kwa gwikeranya ebichuchu biri mate biko bibike ngokote guturagiye tuche turagiye bingi maximum isara
around 15-20 yeah lakini mbitakire byewe igona pre mbitakire kwa vaccination mbitakire bya vaccine so bono vaccination meti chiko in stages eri twena ni ntangani eri ya Marex nero nande gocha kwera no akabya kwera matuko 7 ekoro kumo sando nero gocha kwera no akabya kwera matuko 14 ekoro kugumboro nero nande gocha kwera no Newcastle nero gocha kwera no akabya kwera matuko 21 na handi to kwirorera Newcastle na infectious bronchitis so igo vaccination iga kwena no in stages kogenda yes igo bichuche bino ukamove vaccinate vaccination is everything ase biashara ebiga usiko to vaccinate bichuchu byabo bishua baka bichusumbwa omulemi ase inumbi mbira ta sara ko kyara kwatebirenga erasma vaccinate mbichi kusumbwa omulemi totebe mora bya vaccine yeli tukolitanga kyara kwatebuna bigo soka iga yete tangani ko betubire sindani totebe mbira betu sindani yiga mbirete burwire bonde bwansi mbiro kana ko bakuna bitu bikolege abo sena biko basi na bigo survive ebichuchu na bigo survive kero kendo meto oburwire bogocha bwa chekero enkoko yakinire yabire nene so ekero kera moge korokana kire bya kabisa na ukira benge twara muchando nde bwense lakini ekero yasukiri kire mitinye bere tatwene onye kwarugete chanjo kurumega gari ochikonyora madari ejo so ekero bire bikena bira bimbitwara shide ndeyonse ndage togote banga chingoko amagena bakurigeria amagena ali ntonyoranga chingoko chibuliranire chire chia mwabo magena tatuka era ya mwabo wasa magena inungo consider more go save it doesn't matter kere me improve Kienyeji. It's very important yungo matter bono ekyo tokwena na bono tutate abali mbari toko a contract chingoko toko mwa ekero chiko toka chiwati chitwanime chitwanjire toko chiusiororo tomwe chitwani kurwe bachi ngao na digital jigotwara usiano ekere bichuchu bibwate usiano bigosoka bire ebinyonge bigo kumono nande mbigo kina buya bune bwenerete so ejo sekisonge tokonyeruka in breeding nere very dangerous as a Oboremi ogwechingoko so you have to be very careful na kyoko breed amagana yeliberera kuna bono ndemeriga omwacho murere ngwete na liberera ndiroro kuna sekichu ne kyokora kwa manyanga bono liberera bisanire usendera bisana elire kwa bagoko regulate bagamba ngo choli mino ni stage solution yongeyo ebichuchu basically it's a through observation okurigereriga ekero gocha kwanya ari bichuchu birangene liberereri ekero bikonya ofinya namo osangene nyongeye okumanya ngo bokendo mborororo kwamenta ne nyongo kwamenta kobeka ekero kwaje kwanya ari birarire bono mbali kuna bono roche bire byega birarite kando okumanya nga liberererio bono mbyalire lakini gogocha mago konyoranga biteneine bikweyana bikwegoro monu kabisa kwamanya liberera neri nyinge either kwali mie birogo yebi wose kwa rusineti dike chororo so basically goikobange no Oboremi obona ndonyare koba kokora observation yago biya wano ase amachaiga ngwateba nganko bikwari yogo che amayoga ngwatoro kyonsi akobera samachaya kuri na machaya amatukari ngoko kwanya chinchikera nabo andakira enko chingoko chirabe chikirani chikora mache usini ngo seto debene continue chikora machaya no take ko ya chinchonya itero gosogotika bakali yogo dikaekera likwe macha bwate yogo go talk about advised atumika within 24 hours lakini bono nchengwa advice yo Oboremi amacha bwate yogo yatumika within 6 hours yeni gwakero kupima yogo lyagegera to chikutwara asara tema sana amachari akwera within 6 hours na lili yogo lina ndokonya bado lili chinguru ama yogo ndikobere sa macha mono ogoto kwanyoranga chinguru chelire go it's advisable yogo amachaya waitera after every 6 hours onye direct na ndo menya konya gora go komenta yani kwa beka machanda fresh bono Oboremi to amosigatura bukora bwateraga bu turaenda somo tumukakego toto chikena sense moyende yakabere nto chikwenda sense moyende chikwenda akabago torokia nga ebichuche byo na kibya ndrete gali na ndi nichwikire ngabibwate igo no mwancho muriyeria aya narogendete gwesemi ya kurwa sense ya umatara ime ya nyamataro igire meye bunge ya kitutu chache south aso yo nito amos agera tukanya akabago twera igoro yo mutugwe bichuche be improve Kienyeji toto so sense ya kabana choto tebenga chitaipu nchiri ororo chiwa ke improve Kienyeji igo tutaenda somo tumukakego ko turaenda tuwacha sema tandari ya Facebook Ndizi TV News Digital sense ya YouTube Ndizi TV News na bana botumera SMS wetera sena mbeyo era screen gabo maya kichi besanguru kugira mareta mange sana
ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire school chego abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket bwese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi miao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wakoda bagadai okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bari miaka 13 guche igoro Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boigo setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Omwachi omulirere buna botambe ni gongo batebya nga oboremi nobonda nasali tukolera twane kiringa oboremi boigo nobonda ekara tokolera kuruga senseme yega setole tole buna omuremi to Amos nigo batugete ebichuchu ebingete bima nabo igo ibigo tora kinga oboremi nobonda bole igo tubate asemetando yese ya Facebook Ndizi TV News Digital asenseme ya YouTube Ndizi TV News nabega nabo tumira SMS getira senambe yo erase screen ya ogabu tubasikwe tubate asemetando yese website na www.ndizitv.net igo tutara so asenseme ya kabira solution ya kwato gusanga amange na kwemanya amange kuruga iga asenseme iga sitora sinabata nigo tora senseme ya bumatara yeremenya nyamataro imeye bunge ya kitutu chache South asogende usanga no mulime tuboli tukolia lero nabo iganya ko bagotebya nkiga kogera ago tugacingo ko cha improve Kienyeji anemo notali ngoko ne bichuchu igo bakorega si bichuchu byoka ne bichuchu ibanyara ko bakubionia nabo igo likonyora emibo igo barabuna baikirete igo nabo gana chikonda ko tutebya nga asenseme iga tuchike maninga chita ipunchi chichiroro nande ngiye koira gutuga ibichuchu bi kwikabika chiwike chibere tutara jo swa chiwiki soto amone chiwikinya igo tubwatie asoyo mto Amos igo togende no wega karibu sana so asema ntogo so bruda number 5 so karibu tasoime lakini ka togo soime for disinfect tore gari gasieli egeronye urwere bonde borese bikoro tobyeito weda stogo tara turi kumanyereri tonyare kubotika gabwese yogo tomego so nyombe echingo koime owacho bore randi ditanga ninigo twa disinfect ya magoro ito tomego so gari kero tugo so asibichukie biga ote sibeti ya magoro go so tata chiyo kutukia waseli obirio engeli ole ndi bichukie bimbi chikina kologo igo tubwati sinakota go so gari na ntusange na kwemanya mange karibu wote yoga ya twachakire egasi yogo niguwate yogo disinfector nare yogo sanitize yogo sanitize na sanitize rio ko tukiano elinde ndo basanya ka bato koletera ebichuche byo oborwaire tubwache bono mbia mono
Mwache mule ni goto wikiriga asige sumwe ko rusko ga na nyara ko bango batebya ngati natura swasige sumwe ke ekibwate ebichuchu biriya kore kibikibere nabo hantu ande to usanga no yomuto amos eka ko lire ligagu nuro chibichuchu buna bikorokana ebya kegima ono ngenge byakini ra kembinga buna birina ande ko lire ligo turase environment yenga mpaka to isaranse ni nato mule bino gaste ko buli ngarero ni redi ga isaransa mugondo ni gona isaransa rinde linyara ko bango goseria igoro yubole ni bichuchu ono yomuto amos ko tebya ngwa to tebe tinga type nchirororo chiye bichuchu biwo sikole na itukole ngalo ngomanyi woito ase chibichuchu bi improve Kienyeji nande tibwate chi type ko tore sera ngo type chiga nande na kimuntu umuri yara nyara ko bago differentiate type each ambia mona seri so eligia ase bichuchu bia improved Kienyeji goto bwate chi type mara gatano ndo bwate type entanganye kwa rainbow rooster buna bone sege sumu eketore gombe gete bichuchu bia rainbow rooster bire chi wiki bere rainbow rooster ne breed erengia asomore nyotete go chokora mangana ya magena ne nyama breed yege ko toro borito boigatu nande ko beka magena amagena nge between 280 na 300 aso mwaka breed ya rainbow rooster iko chi kwambata namo ne breed ekoro kukuroila ne erengia samagana ye nyama na magena ndogwate breed ende ya gatatu ekoro Kenbro eko bendito sana igerengia asamagana yenyama ngo etwani ekare kemetinye tano iga na bigotora mpaka chikiro inye ndogwate ne breed ende ko kusaso nero erengia sana asenyama eko bendito kabisa na nabere same family na Kenbro ndogwate breed ende ko kukari Kienyeji iyo arose tuguna karilo koruna ivasha ige kobe ngusu nande yabe kamagena kuna Kienyeji amagena ya gutwara pake sheli endabu kuna alia pure Kienyeji ziko taragalia so mostly abadimia bange bakonye prefer asamagena oka esenge nchekoba engusu so aso tofautisha tibreed yechiga na abatebiri kero korire na maisago na ora betonyara ngoza etofauti gere DNA so no etofauti ere lakini kero monda ko bibekera byonse mesa igorega to kunyara kwa gukora etofauti bono intwe muna togo breed intuni bono into toranya gwatenga otagete mangana yenyama ye wata breed henere rengi yase asenyama igoteta mangana amagena bwata breed henere rengi yase asamagena ese gete no muturagi tukorengana ne type yinchi yes ntoriko mix unless otherwise omole miata tenga ichuche bingo chokora for domestic use I am brukani chibreed chons na ditoranyare ko mixed nande engotero bale mata totebe umuntu naro type airi chitwani cyangwa yatura bali mibanda umuntu akatero nka nchite gentili chitwani chindi chinga mna nichi nge kubwachi wako chitwani chinche yike na wuchi December bangi na bamu chibashirana kanya ko bakoni aso umuntu kwa mwana bichuche bichikibere na kiara akora manya ntungo nyara tado komanya kuna woni kana mongo korokia tokorigereria the formation na aya wono osikorigereria chuchu ekega buya chuchu ekega igoke bwata marionyo amake na ande mega iga nkebwati bochuti oje nkebwati gente kirya ochimagega eye netwani androjine no ruere sana kanoru sana aya osikorigereria ekega ekebwata ka marionyo karya ochimagega na ande kabwata marionyo amange mwete ono no musubati wanje tegwe pamba sana wone tuaniero igeko concentrate ase okobeko borito igeko concentrate ase okobeko borito yara tiga maria magane ya urembo kando mosu igeko concentrate ase okwerembesha kwethekera marionyo buyega kabe maridadi ibana bako nyara ko difference tigo mo le myara takabi chitwa chyoka na bago nyara ko rawse utakachingo ko chyoka na bako nyara ko nawe go nandi sigo ke improve Kienyeji tiganda boli andake sigo ke improve Kienyeji tabwa chitwa nchibe kama gani na uchikobe kama gena wone tofauti uchikoba ninga magena auterigo chikoba fertilized to kuchikunyara guturagia lakini ne magena na uchikobe kawaida yes ngoka gas machitwa le tori bichi Kienyeji na ande mono ekireta ngo ketabwa tietwani igekobe kama gena mange asike ko bekera magena mange iteriko ba disturbed mwete mangana adietwani konya komnyoka mnyokia nguko konya konya talira ngore tare stress bona keretwani ta around ige ko beka magena mange
lakini magena auta go chugotorageka igo no mwancho murire kanyaga wago kuyuna ekero engogeta bwatitwani amaine umurimi tubuli tukura nyaka wago gonsekie kere kinanya kumanya ekere ngo kibwati sitwani yekubeka magena make ekereta bwati nige kubeka bange sinye turikanya kunya guchandwa tibwati stress ende onsi nige relaxity yabeka magena amange bono kolinde gase tole mwancho murire kero kurigereria ni gare tobauti kegima nabo yakero kurigereria insega iga ase tubeta maguru ni gare etobauti nande niga abwate tobauti leki makora tebia ngo yomto Amos ngigana kia akunyagwa korosibu aikira na wikabunari igana ngiora tebia balimi bono igaiga story igotoro toimugeti tiburuda chito igoro igo asege pindi gatanga ni kwara tobete bichuchu beitonse e system area igo tokobeke bichuchu beka bya kore wikeyemo ekero bya kore wikeyemo toma kubireta igoro gaiga twabeke se plastic mesh yeye tobeke consent tobeke wa mesh of course tokamangwete plastic mesh yeye igoro ebwate ubonkoroboke ase chingo chikunya kwa chigota chegoro ga comfortably e system ene system erengeni yake asengencho twa amaruire abetera guchanda abantu murira manga kurwa sobo chafu chingo kwa chikonya gukuransa ali chikonya go interact so tukanya kurigera ingantira kitora nyare ko batogwepukana na challenges echa maruire tukaja go come up ne idea yo kobeka chibroda igoro ere raised tokobeke plastic na ndabura wondi yaga tokobeke plastic yega ege ndongero kirike ko kwe chicken wire kedi oge twanyote ge ko bosa bwango bunengo keje ko ko chafu ga iga mambe na mambiende kya bosire kya butokire bono tukanda ege ndeke toke rus China ndeke toke ata ko China twaroseria egisumu byeito tobone tuju kotaka chiwikibere ko chigoro mpaka chinko ko chinene ngo to chibeka igoro gaiga bono ase nkonyorora balimi abange na ni matabalimi abange bali na talire akonyora balimi abange babegete bakaroseria magogo kusibaro siba bekimiti ngiora ba advice when you compare injire moro sereti gosekero ko okorenganania injire moro sereti plastic mesh le china magogo ali gosemiti bono amagogo ali nkonyorore ngo bochafu bado mboro abogotigara igoro obu tutaite ko minimize kabisa interaction yo bochafu ne chingoko amagogo ali na mayade sengencho are cheap na directly available lakini igonko ba advice a plastic mesh yo buje bwaye muna bono sikorigereri gaiga twara tugede buchuchuga iga ase ka kemeti nyetano lakini bochafu mboyo boligora tadi togo sibya buno bochafu bogotonya gaiga bokugenda straight buna bogotonya bokugenda straight a plastic mesh yega teri kogota digogomete ngogota lire eyeke ne ntoya cover for a very long time as long as okerendete getari gonya gotachu enchera bo be monta gotara igoro gaiga sare reinforced bya so eyene the best way gotumeka seboniga bochafu mboyo bogotiga digora bono ngo wana mwanchu mulira na wota gotara Amos anya kubaga okwera na ukumanya ende na yore a plastic mesh iga keno nsire yango kirikegima konde abalimi abange mubwati elire mukonyora a plastic mesh yo gotigara chigoko ende gotanga amarwire au konde Amos kora tebyango ase bichuchu biga byo uchikibere indagere bikoli ko wikenda nganero bikwenda kuliba kaga yawo sembo chingo bichinjiro indagera namalyo bono egento ntakwanira ndobwate chire jimu ibere chokorage chingo kechiga ekero twatanga chingo ncho chinyama nchiro chia magena turiko chigo chiandageremo chingo chiri chia magena ngoto chichagire ndagere kunga chicken duckling crumbs toko bya asichi wiki sato koruga butoma ko bya ndagere ko chicken duckling mash byalia asichi wiki sano toma go chenchigo chigrowers so chingo konchiro chire chingi ase nyama ngoto go chendagire ko kwa broiler starter yego chikinyi bwango twachia for a period of 8 weeks koruga butwachichenjiro chendagire ko kwa finisher either mash or pellets so bona bune ebiga toko bi prepare asamagana ya magena ngoto ko bia chicken duckling crumbs probona bia kore chiwiki bere kana ndi kompitiga tie wiki ya mobiko di chicken duckling crumbs tomago chenjiro chick mash biri for 5 weeks tomago chenjiro growers so ande mono semo ase farm ye itogaiga asengencho ya customer cheito turikunyara go ikibichuchu go chimetienye yumetambe ya uchimoto wabo lakini basically na mobiko ragere go na se ensemo ya obobo se challenges mo wetera ekremo tuga ichuchu go kuru kulitanga ni wetera na bikirega mboro ichuchu tata wana mna into abune company ya mkulima shop a challenge to waten
ne challenge ya demand ne rigoro bono abade say waiting list abange bono maybe sometimes ndio montago taka anyore bichuchu immediately okagange twamulina ochonyo amna tobate bichuchu na one ke chuike sumeke tobate bichuchu 900 okagange twamulina lakini in real sense no more mio chitaga buka gaga na togenda takumokine royo gochora tominake kero amwiro chire na bomokende gocha gwagwate bichuchu bitonye monto tale ngange gochibekera kijiko twanyoranga asara yatokeire so a challenge inde tobwate ne challenge ya abantu gotokonye gas sometimes abantu mbare bawo baba dishonest maybe omonto okorege ento enjire tabwenereti ososo kibinto kurese farm yago singe chama ite maybe wachire isiko kwanyoranga okorete irasara so basically challenges ngotema tore sana gochi mitigate lakini ndende nchiro biashara ndio bitawa challenges maybe ogochiremereri na kwali yenjeranga ki ogochipunguza kabisa bono ni matembara bagaste kwebulia nga ebichucho ibina bigatubira asaga yigana ndikanyora kirigento kira bungu kubire ndiro bigo kwa bateria kendi yonse kebwate obugima bukukire so nande gento keragerege ebintu nebinge biragere egechuchu gekwe number 1 nabo konyora ke inherit yo burueregete korwase abayiboli so gechuchu gyaki na byege kachigwikibere oburuere buri kwanyoranga bwake bwire yakwa challenge yakabere ndiro ranyo murabona ate umuro ragenda obukendu bosoe nabo bigokwa kwaseka bukende ndiro mondara achabi gose bimigane gochie kone yemo onyore byasirire bichuchu ebinge so ngokubire of course lakini bone gento gotema okora ne ringo ko ba careful enambeli gokwa tebasa gwetani 5% yanyu ko wate bichuchu 1000 mortality rate yage gwento ko ba 5% and below ke ko genda about 5% ige problem ne rororo bono buna se bichuchu bina birega ibirase atulite ara tulike gima umure ni obigo de kuruga obirire boye na samali mbigire ke bigo byonse tukero mai to kwatire ngambita ikiri omuntu nabara bigose bubeiga onyore byakuru ose ngo biko ngo ko introduce muri mwabe kana no muziki kyaro muri binali matarete maganda inga ngo bekera ni cia radio anda ke chigango chibekero le boyo chigango tergo chibekera umete oko wasangororo gutali koli kongororo kore normal nabone tinge konya kurumaga abo wasechiga chiko nyagweta okuno kwasa kuri kwa normal umuntu narora ate akekere getema kere extraordinary ekwe okuna kwasa kuri uko be bichuchibira gugochi asayamo lakini nande mono ekero moremi ata etokore bichuchukure setore ngo genda tore site yae twamutata kwanza tukonye ke previsit twaranga kyaro serious aye ngakie surrounding yere abantu ngotara baroro mono eminyama nero ore gosoro bobe twamu advice ngakyago chikokora asayo abe agaya agere bichuchu ebieto bigochikogenda ororo binyora mazingira alia abwenerete ndurugwancha koneli monto bichuchu tutara ikakororanga ngakyago asago chikobibeka bono so igina ndire nakiego aratwa maybe kero genda abani bebatwanja hune bichuchu ebiriga nkorwara bire nkonyora bira marwire nkonyora bira marwire kyana nene nakyogo nyatanga linde tachikwa ndase bichuchu amarwire tobwate marwire arakabire marwire amatangani viral diseases na marwire no mosando gumboro fowlpox fall typhoid amarwire abinchara yo konyetanga yoka no kwena ne chanjo so eka to kwena ne bichuchu ebige chanjo step by step iko ene ato ya moto genda to make yogo kore bichuchu bito mbichuko twara amarwire type ya kabire bacterial diseases amarwire buna coccidiosis wanyako ngomo ndawa de bichuchu ebiko samanyinga obudongo rwire bokoru kotokana na obochafu ibichuchu kore obochafu so enchera ya monto tuko chikozu ya mangana ya murwira ya bacteria no korusie bichuchu bito asare inse twabireta asare igoro ari raised gaiga bitari go interact no bochafu mono so amurwira mange gaiga bunabona ariyo yokweyana ariyo konye bichuchu bigusinyi kweyana bigo nyago kwasimora tonya avoid it out of kwa kachire bichuchu bito igoro gaiga lakini kerachire because amurwira no tema sana toko 100% amariogo na aro nto bwato mobete na doito ocho administer amariogo ekero bichuchu bito byatware problem bono amos kora gwatiraga turagenda somo tukake buto tukwera na sense mu yaga
turanire yo mwalio natwe yakabogo twera ayanda mange kare tukwenda ase chuchirubia kolre ama tukoye chwiki sato igo no mwancho murigere na raito gane to sangano yo mito kuruga ase fami yabo kuna ndeta twera na gutumania mange igore muri mibu chuchu gose obo tugiye chuchu be bro Kienyeji yo na kwanya kabogo ko igwa chita punchiro au karoga ni chuchu be kwanya kabogo kumanyanga ni reri otagete tubati ase metalo ya Facebook Ndizi TV News Digital ase sema YouTube Ndizi TV News kama na kutumira SMS wetera ase na video era screen ya ugabu tutoro rasmi mukakigo ngwira na tole Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene nagokorera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijumbu chokisi nigikorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yaito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonge. So na kito karo montachi obisi ito toko make sure nga twa device nutritionally nga kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatokuruka na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Wancho murigereria na ndine tune ide ya gatatu iyo muruburi iga karori yetu kobako kwane ni gombwate e chuchu na ndeka rate abange kero kirega ekeni go kere etwani gose bona tali na wege kiwane getwani na ndegere libono ekeni go chuchu kere chiwiki satoro na kiabire kerene ige ko ene kebuna e chuchu ebi ngo kinabire na ndebia kinabuya ige ko kinga marioga na bikonyete ige ko gara bikoroka na binolete bije iga gose biragirete bikaba bya kigi maiga ige to gwati ase metandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase semo ya YouTube Ndizi TV News nabona botomera SMS wetera sena mbyo irase screen ya ugabu nyoro morobule tubwate no morobule bobule nobunda astokwa na igoro yobo tugirwe bicucu kurwe karaje cucu kero litukubitanga nigo sitote ko rugigena wekera eyo cucu gigika omutenyo yamo nigo tubwate nigo tono morobule amos kurega ase seme ya kumatara yere meye ward ya gose yere me ya mataro imeye bunge ya kitutu cha South astone to sangana gukwana amange igoro yobo nyobo gabu bicucu igo
oyo mto Amos na kwa twerere dige libona mune gicucire na ya kende kiyima Get very smart ngongera kora mutienyi kera bali bange bali bagutaka yiko mutienyi bamenye kuira kora tutebya ngo gaiga endangira ne yiri chikori no buli ndimbo libo senko ko bagore to bauti buna boniga igicucire kikwata bakeri gecu igisato igicucire bige to gukine lyo muremi obegete order atagete abwate restaurant atagete abega ko kakonyenya bone igicucire bigo burendi bwaye ntobibegete tofauti yake ande ndaga toko byane tofauti eye ko make binore egere bichiko tayari asamagana yenyama so endaga toko bya ne ndagere bwate protein content ere igoro yebono endagera ne reje ekoro kwa broiler feeds ne ndagera toko bya na kyoko na kyoro tebinore tebyiga yebono ngobono omulgerya kwara lenga endagera ina gotwe bitwe kaini eliale nkororali usukulira yenere ne twake andisiko na ni bichubire ngabo ni kitwabo ataga bye twanitu njale nge ekene gweto bauti yake ye kwene ke bune bichicho bigo bikolendwa no boto bauti kirima kora tebya ngo ento Amos bono gaiga asesemega obuyambo ruboro raso gutuga ibichicho bikoruri tkolitangani kwekabitira bona iga benefits irimo ku kiroro generally ebigane ne biashara to gukora na biashara binde byonsi omonte gotegetonyo leka gento ka igoro so obuyanto bwatega ga biashara ne ringa kunyara tore gotigari kagento gando gaito kakekero twa koneri ibichicho bibi kire keonge keri gotagete nantungo nya tore kagento kakega twa soana nyomba na kende bono so bono nande advantage ko gera baka abanta bange bagotakanga twa bakinire ibichicho biga no avoid challenges kirichokorenda ebichuchu ebike so bona ntuga bomete whenever there are challenges ne opportunity ere so gabno tutageti opportunity eyo to gokinire omonte ebichubu no bona eto chakomeka bya kore chi wiki isano nemo tomwe egere ne rach ko gendere go chiga go chimotwe so kunyo tuamo korere chichanjo chiri chonse chiri chibwenerete bona ere genda chokora ningi okwenana endagera yoka na go kanya bibe tayari pichikonyenywa Tumaje singo nyara muri umucanda kurwa sabali ngaito rwatete bichuchu konyara umuchuchu na omo liminaro tete specifically aire chingo ko chimbali bichuka usaire usini chimwamo usaire chinda bichuka anda kingo nyara muri umucanda muno yoko nyara bali biva ko insist bichuchu ne chichiro tofauti iko chibwate amagani tofauti abura bono twakore biashara yese myake yuange sita boniga na bongo nyara gotenga omurimi ore Nairobi tanje tinko kondabu omurimi ore Western Bungoma tanje tinko komwamu omurimi abaremi abange ba Gusii gaiga igo banje tachinko ko chimbaliri so nimbwate statistics e chonsi yepi na ndabona uyundiri ko nyarabana no muchande sengenjo kere customer na magani aye so nyoko tango tete chiba diribyoka igo to chode be diribyoka tete birawo byoka igo to chodera ebirawo byoka esengenjo byonsi yepi into bibugate bono nyoko tete biribita kwati amari onyoga igese bigoti igo to chodera birawo byoka to uranya go tichenge nyego tichenge abande mbare bako biroka takibona nyego tichenge dada nyego tichenge bono ne kora telia ngo asesemenya kwa tebire nga ubure ndimbo advantage sina disadvantage mo kore le bichuche biga ngo nyoro buna abona ndire tikima no musayole ando ngosona ne asili ndine biga hala ke bochia sei abasai bandi njora batega yo muri nyoro number 1 igongo advice ya basai bache tokore kilimo biashara umete ande mono culture ya iteri to akinete gunero ne to begete bo bake abantu bato begete nga goikokore gasi obisi egero nyare ko make it in life bono culture yo ekagera abantu abange bago shy away kurwese emangana yo bolemi bolemi tari wachafu njengo te abantu ngutanganje kutumeka swali kwatanga ki ukulima sio ushamba na bali bivane na bongo batebigo botambekero muro nabatenga obolemi turi wachafu rero mwigwerere ko basubole kwana ntarakwana exactly bono abantu abange ego bakobwa okoro bolemi esenje bakoranga no bochafu ande bose babwanga ego birachikokwa abande babwanga ngingo chikonyore chiro on a daily basis yango te example wende bosonga ali na gitari ya KTRH abana ngo ibori baroro abana badi their customers because they say mbaje magani ndage they say metinye meke gocha so chiro te yera abode asamangana yechinge yoboremi bono egento tugioka gitakire tokore bune vijana ko tutakire tokore kilimo biashara oboremi
ne kerengo gia e biashara tari ngoboremi asenge nchokole matu okole magopimete nga kingo chikonyora something out of oboremi oboiga so bona buna ntuka mkulima sharp nche mbono nde miaka 29 igo mbwate program ngutrain abasai onde buens otagete kumanya mangana ayo boremi tindiko charge kende yonse igo ngo ogoche se program twago train for 6 weeks kerege ntonga kyota kerego chikokora kurukorende bichuchu ebike mpaka ibe chingo chinene nga kiko chiko market nga kyo chokora kiregento so abasai bonsi pigo se onde buens igwete nga tabu atigenta gukora na ndatagete kwenyorera engeri agere sustain so bogimoboiga kuba train tore for free wono aso kuba train yaga auto physically gosembo tumeka mole emetandao kuba soni asa boni geto go train physically second chubuna bona geto ase brooding trainings and research center ito ndo wate now space asa tokoreta abantu toba train konyoruri no naba na gusabaga kabanchi togurimi nonye bae myaka ya chire bagutaka gukora burimi buno buiga abarungu ba accommodate muri mwa basenya ase company abuna bonega abantu togutrain abange mono na abantu bali myaka yasukirake abasaya baita abange bagwesukimaga sana so question njire gabo ngiye kwa abasaya bagwesukimaga kurasa mangana ayoboremi abantu abange togutrain na bali myaka 40 50 go chimotuga basukire bateko nyanga ngante teko chikoritaya na yonta gete atagete konyora gagenta go chokora after aritayire so ngo accommodate tore bonzi lakini nga after ya statistics abamega yasukasukire na bonzi na bwa banki babwate interest ngete nande ngente kendege kugara abasai banyara ko bwabo kora uburimi ngo bakonyora nga guna research ngo komba bwate starting capital kora advice yango ngamba cyakire ake bagutira gusira simo munda cyakire kerenge kenene nabona ubwate gaga sefam yawo bitukolia rero chingo ko nigo chire 2000 yes ngagerete ase umulito kalto cyagitene na tekinga cyagitene chingo ko chikinyeji chinga igo akamego chincha kamewocha so naboko ba advice kuruga bungana capital ometa abantu abange capital ye bagwetumeka bobe capital tari bese choka capital obolemo space eyo capital NNP idea no bongo enero capital NNP I think abantu baitunganze kubatebiga akiro oteto kora chibese okore biashara ta lazima yoto chibese so mufuko obo nabo gutumeka chibese chi abantu bande na kiwo tumeka chibese chi abantu bande akiro muno na go trainiri ase farm yaitoga iga oake chibicha obeke aso mtandao ote so yo Facebook otenga nkwale nge mkulima sharp kwa nyora mafundisho gore ebichuchu na ndebichuchu mbirororo omaye konyara basane baba kubolinga kai ebichuchu ebiga nanje nimbitagete because ndobora babitagete batama itinga bigotoka ayebona buno muntu teteko chake biashara iko komatenge ebichuchu ebiga ninje mbikwate ile chuchu ke wiki ya meta ogyo shilingi 130 lakini olate umuntu ege chuchu ekega okomokwara 140 na anda anche aile chuchu 100 tonyo shilingi cha yuko mikoro ase mkulima sharp because ngo kwa tole commission yesenge kuonyi watumikire capital ya ito watumikire capital ya mkulima sharp koro shilingi 10 ase chuchu 100 okwanyo shilingi 1000 so sometimes taringa lazima otware chibese omengo chake gento boro bwate idea obwate nokokania korwa okore gento nabo chake chuchu 50 kwa obwate chuchu 50 kwa bikini lyake kwa biki yo mutinyo mo kwanyore customer tete chuchu emyeyemo no metese obuchiko se chuchu ebinda 50 ochoba ye natenga ki ya na nchenko ningocha ndoseri gento keke nchikonyora nabo chake iko onyore kwa oniri ya 50 wasukire wekire 100 wasukire wekire 200 abantu abange gento batero chibatwara ande mona abasai patience atageta chake gente kenene kero kana kabisa ngo chake gente kenene no chake gente keke okay chingaki okerere buya oge obeke foundation buya emyake 3 ene 5 kebe gente kenene ekerongo kwane gore emyake 5 nche kana chake biashara biga iko na rigere team emyake 5 mutwe ekerongo te muntu nga inga just 5 years nteme biashara biga
bigo sinya singenjo nimpata masakarane ngende ndigie gasi umuntu kwa miaka 5 okorikie miaka 5 eyi so hiyo challenge yaba lakini boni kana kore miaka 6 akira nkorigeri maega nkoranga ngamo isonde lakini koririe kana nkorigeri miaka 5 umuntu koranga ngale so chaka korigereri korumotu gochimagega bono point ni korigereri korumotu gochimagega tali korumaga gochimotu so na wigo tenga focus yumanyanga gochimotu gaiga amatunda na roro tiga gosemeria ngai ko batanye bono kana gochibusita kaiyo chakera korumotu gochimagega nabo ikora tebia ngobono kora tebia ngobene customer cia unchirichechi nabo igona kia bantu barata kubanyora na kibao konyora ndi banyora chichi so as a company yetu ya Mkulima Shop tukutumika social media mono as a social media ntobwate TikTok ntobwate YouTube ntobwate Facebook ntobwate WhatsApp ti platform echichonsi ipi otogotangasa ebintu bito and then ntobwate physical locations ntobwate chobis cheito so ebichuchu ebito ntokobyoni kerase Kenya gaiga na hande mono East Africa hasta tutari kwera bichuchu because ntobwate chigari cha transport na hande customers baito igobare all over across East Africa baka Tanzania kwera tore bichuchu ororo mbale bakubolinga magana naro abuganda aguchia cha Kenya gaiga konewa amagana ali monya beke aturagira bichuchu bunaye magana abuganda ntokonyagania asengencho muno amagana ali akorugalia na magana atabwati twani and adna ye grade na ndi sengencho ye distance meta magana agoturagi utatagetia safirishwa saa tambe atageta asarange yakonyegari gumono mono ejo keri emego chia yatware problem so magana itweka togo ne magana yogo turagia na yare within as a hatching center yaito yes abantu bali bakurukunga bobisa extension officers abo busabo bomanyi kurwase semo ya agriculture department ngonyo ruli bagutara bali mi baba semya na kubasomya none ni nugunaga igano nye mu bwatu bomanyi ngonyo mbobwana tukubatara anda kumanya kubanyora bona anda baba bosemya bona mutu bachingoko chino wosene kumaona ase gaiga buna tore ntwanya konyora yeke maene nkilinga gisato kutake gasiye ntwanya konyora mu office onde bwensi kututalira nkioraga ni serikali yako bagakora na mono ye county mostly mangana mna yo extension na mangana arama ya sana so ntoka ni tonyore abantu babwato umanyi zaidi na ande toiru none training serikali ya county wente organize training mono egere kwen light ni abantu igoriye ya mangana yo bolemi so nte mostly ntondaga ni serikali yakole eto platform astokonya ko batokonya komenta omungaini waito because amangana ya masomo igare continuous serikali ne metenga ki organization ere gocha sekete etiko train abari mbaito ande maybe karokende koba uwezo in terms of resources tilibaraga nigo gocha ki biashara byabo so ege ntoraga ni serikali ya county to bwadesi no goto platform ya training na goto the connections we need egere to skill wari wetu motwe ngana ya yo mwali yo gochomolire lito bugeta seni Ndizi TV neriyega Oboremi no bonda ni ndege tangani so manyanga kurua so Oboremi wechi ngoko na bukunya wakane school fees yago kurua so Oboremi wechi ngoko na bukunya rako koragerie family yago igo kirikende ko bwate onye korengere tinga no take go chake biashara rengere chingoko because chingoko igo chire raisi mono kiwachibekera endagera wachibekera na mache na mazingira aba masafi bono buna yayiga ingirande engoko no kina weka mega siere raisi mono kuwicha okorega sina the right people kuna bono Mkulima Shop astokonya ko boto kokora chi training na kiregento na ande mono kokoa echiro edio ganeti singenja bantawange bato babanga ngayi chire kale so tokore biashara byobolemi ndiye mona sana Amos twakirenga mbia mona so twantira gutara bakefamu yaino ngo twanyara ko toko nyoro semya na ningagerete asomolire ngweto seni Ndizi TV onya ko baga wesemya na kwemanya mange kuruga ase uyo mito Amos ase company yabo ya Mkulima Shop taliboyo naboyo ngo bana mwacho mulire na raito nya ko to wesemya ase nitukulia rero kuruga ase seme ya matara atanya ko to wesemya mange na kwemanya mange wetera somoro buli boboli no bonda oyo wochira botambele tukole matatu chama goroba 90 yamanyi na ndibona ko batebo tambenga Oboremi tiguri gochabu Oboremi ni goboro bunda aso musawuri sikogabu aso ndibona tatagwa tiga solisco otagwa tina ne chira okora chakera andonsi mbu yago chaka ise
lakini onyore amatokeo guchucio kubua gutachaka tu igo gendra korengerani engane iyo igo bono gwikinga kire na ndeli tukone chisabuni cia rero bye bye.